Zaman loa maju Meritahu aja Ainan baroi Kula umum naturai Ka boro mena vekki vara habba mena ke dohoe ramai va bangi ke habba ake ke na lao kone ese jedar meka pahu panaena mai taka boro mena vekki ke umaji klose mai menar dohoe ain kangeri nanggori kura masalah ke mai mena vara habba mena ke rava bangi ke na pu habba ake dohoe habba tsunami gempa ka mai mena yo ake kula hama mavi ivein gori lafare ni ede tahosiare Ajie ndakeku madda ke rakau paksa ba keluarga dou ke kau nikah sih dengan alasan isi dohore madda mewarkan poso arina sedangkan madda ke ajie wati pusiap ku di manika wati pusiap ku di mapaha ana dou mai madda renggori lafare vi ila loba madda ando siwe dihidire cara madda aji atau wati bunes menurut. Oke, terima kasih ruba samenan weki ndake ku hamae ngomi ke watin caram ade masalah ake ke palang gomi ke sakura kurang ngajal ke bedou mangawa si karawi hamae ngawa wali putanggung jawab ringare wati wara nuntu siap laboda siap wa usram poso anak douka harus dinikala bom ainain edewau aina sampai hasil kanggihi kanggamang gomi atau bercocok tanam labod daune emre di manda di fitina di kampor poro deku kanika kai badou gomi dohore seharusnya gomi re bersyukurku wa orang bayi ulu baruma buah hati belahan jantung penerus cerita pelanjut sejarah laina madama vila suci ainain akewau lain gurue ore dohoe douda purambei baruma anake kiri kanan ngupa sandok ese awa ngupa kena loi di ele ngupa kena dokter ba auruana ba neenan tahu mengarana anak seakan-akan gomi ke hamai la sahrungkan ku mavunga nikaren cengga vi ilalo na vein ta edere bawara done ena makalai kehidupan nyata ke mbak ye laina film India ne mundawi veki nikah ke nakadenik madoo nakacampo ku malanga nakaboroku mantoira barareare ake gomi mavi icici kone ana dou tando amanku bune dambani ke amana rami gomi ke di fiki bang gomi piti nikakai doura undangmu wati walipu maja nae keluarga masive ka lapo maja keluarga gomi ampo deng gomi bune kacui ake manggahi wati siap nikah nggara bunga sempat 12 pamu baka wati nggahi mu wati siap ge apa siapmu ndakeku sabua pacaran ke ngomi hamai lambalim bodal al suci ka kasih adeta di suci kasih adeta di dom tuan mawar kena ena ngomi doh siwe pelajaran na di weha menam ke aina imbi elimone ndake cinta nahu arye nee nahu di ngomi ke wati tio ku fisik ngomi pokoknya nahu cinta di ngomi re apa adanya tidak memandang fisik na eli si edere cowande tahap imbimu eli lako merail daka imbim edde ma imbi si malaura bunne vele mambisa aire kalembo pu adde ma iha nasibmu cinta kaindai di dou nee kaindai nikala bodou ke karena wara maka tertarik adde ndais akasia ka enta edde madan enta edde ilun enta ede pahuna pokoknya nalosa sih cinta naho arien naho neni kalau gomi tidak memandang fisik cowan caunde tahap imbim makalai imbim edere kalembo ade hamai cerita moring gomi ke wora badep sidoho sampai SNTKW akama badere la bokoricu baden informasi sidoho tabe kombilirin aka sidoho wali kuma cerita ma upload kronologis re
Pokoknya mane esricu raka fitinare lau raka putekawe kao media dohoga jurnal wartawan dohoga kao ga